Öksürüğün giderilmesinde kullanılan 7 uçucu yağ. Soğuk algınlığı, grip ve diğer solunum yolları rahatsızlıklarının en önemli semptomları arasında öksürük bulunmaktadır. Birçok hasta reçeteli veya reçetesiz satılan ilaçlar kullanmayı tercih edebilir. Ancak öksürüğü tedavi etmenin ya da azaltmanın doğal yolları bulunmaktadır. Örneğin çeşitli uçucu yağlar balgam söktürücü, antiviral ve antibakteriyel özelliklere sahip olduğundan öksürüğün giderilmesinde kullanılabilir. Öksürük için uçucu yağ kullanırken terapötik yağ sınıfında olmasına dikkat edilmelidir. Öksürüğün giderilmesinde kullanılan yağlar. Öksürüğün giderilmesinde kullanılan uçucu yağlar, vücutta probleme neden olan toksinleri, bakterileri veya virüsleri öldürür. Bununla birlikte mukusu ve kasları gevşeterek öksürüğü hafifletmeye yardımcı olur. Öksürüğün giderilmesinde kullanılan uçucu yağlar şunlardır. Okaliptüs yağı. Balgam söktürücü görevi görerek vücudu hasta eden mikroorganizmalardan ve toksinlerden arındırır. Kan damarlarını genişleterek akciğerlere daha fazla oksijenin gitmesini sağlar. Böylece hasta daha rahat nefes alabilir. Nane yağı. Nane yağı mentol içeren antibakteriyel ve antiviral özelliklere sahiptir. İçerdiği mentol serinletici bir etkiye sahip olduğundan sinüs tıkanıklıklarını gidererek burundaki hava akışını iyileştirir. Aynı zamanda boğazı rahatlatarak öksürüğün giderilmesine yardımcı olur. Biberiye yağı. Biberiye yağı kas üzerinde rahatlatıcı ve gevşetici bir etkiye sahip olduğundan öksürüğü gidermeye yardımcı olur. Limon yağı. Limon yağı bağışıklık sistemini güçlendirerek öksürük ve soğuk algınlığının giderilmesine yardımcı olur. Antibakteriyel, antiinflamatuar ve antioksidan özellikler taşır. Aynı zamanda kan akışını iyileştirerek lenf düğümlerinde oluşan şişliği azaltır. Bu da lenfatik sistemin vücudu dış etkenlerden daha iyi korumasını sağlar. Kekik yağı. Kekik yağı antibakteriyel, antiviral ve antifungal özelliklere sahiptir. Kekik yağı sahip olduğu antibakteriyel etki sayesinde antibiyotik yerine kullanılabilir. Çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı antimikrobiyal, antiviral ve antiseptik özellikler taşır. Solunum sistemi hastalıklarına neden olan bakterileri ve virüsleri yok eder. Antiseptik özelliği sayesinde oluşan tıkanıklıkları gidermeye ve öksürüğü azaltmaya yardımcı olur. Buhur yağı. Nezle, astım ve bronşit semptomlarının giderilmesine ek olarak banyolarda, masajlarda ve öksürüğün giderilmesinde kullanılır. Özel sağlık bilgileri ve en iyi beslenme programları için www.ilaçsızyaşıyoruz.com sitemizi ziyaret edebilir, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.